mana janji-janji Anda? Janji-janji Anda. Iyo. Iyo. Hei, hei. Aduh. Aduh, kaka pegawai bank mana e? Coba. Coba kaka kasi tau orang-orang, kaka. Hei, hei. Lagu apa nih? Hei, hei, enak. Hei, hei. Aduh. Coba, coba. Enak. Yang pake celana merah. Enak. Ca, ca, ca. Enak, enak, enak. Coba, coba Jong, buktikan par kaka-kaka tu enak. Ada tamang ni mo kaweng, mo kaweng dia. Oke. Orang Amurang. De pe nama Frans Mokore. Frans Mokore. Dia dapa jodoh orang Ambon. Siap. Perempuan. De pe nama Maria Peitu. Maria Peitu. Tapi kalo tinggal di Manado, tau yang Manado Pulau to? Siap. Jadi bukan Peitu sudah baca, Y. Maria Peitu. Iya. Welcome, welcome, welcome back with me, Ferry John, di channel Apakah Bisa? Gaskan lur, enak. Itu baru batul. Apa kabar pasukan-pasukan Bang P? Semoga sehat-sehat selalu, semoga bahagia, bahagia everybody in the sky. Enak. Konten kali ini katong akan meng-react kelakuan-kelakuan warga-warga yang ada di Indonesia Timur. Seperti apa kelakuan-kelakuannya? Katong langsung cekicrot. Eits, sebelum katong bikin konten, alangkah baiknya katong mengkonsumsi produk lokal makanan ringan. Makanan. Kini Enchilado hadir dengan berbagai varian rasa, mulai dari lidi-lidian, makaroni, keripik singkong rasa rendang, basreng, keripik singkong rasa pedas gurih, dan kurha. Kali ini beta akan mencoba enchilado varian rasa lilidian. Sangat luar biasa. Sangat enak dan sangat gurih, sangat pedas. Itu baru batul. Enchilado memang produk terbaik untuk makanan ringan. Oke. Oke, saya saat kejar cita-cita, oke. Hantam tarus. Tarus. Jangan pernah menyerah. Bala tarus. Bagitu. Bagitu, Nyong. Aduh. Baru mo komentar, jangan pernah menyerah sampai mengejar cita-cita. Itu baru batul. Next. Ada tamang ni mo kaweng. Mo kaweng dia. Oke. Orang Amurang. De pe nama Frans Mokore. Frans Mokore. Dia dapa jodoh orang Ambon. Siap. Perempuan. De pe nama Maria Peitu. Maria Peitu. Tapi kalo tinggal di Manado, tau yang Manado Pulau to? Siap. Jadi bukan Peitu sudah baca, Y. Maria Peitu. Iya. Persiapan. Pemberkatan sudah. Siap. Dong kaweng dorang. Dong petugas setelah pemberkatan kan pencatatan sipil. Petugas capil tanya pa Frans dua no. Saudara Frans Mokore, apakah Anda benar-benar menerima Maria P itu? Ya, saya siap menerima Maria P itu. Kemudian tanya Bapak, Saudara Maria P itu, apakah Anda betul-betul menerima Frans Mokore? Ya, saya siap menerima Frans Mokore. Luar biasa. Jadi intinya Bapak Frans, muncrat anjing. Bapak Frans Mokore Maria P itu. Itu baru batul. Next saja. Keadilan! Keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia. Video asli ada nggak, Ngap? Katanya, nih, pemerintahnya ini. Ose rusak. Ose rusak. Makanya, toh. Lu lupa ka seng? Siap akang bae-bae dolo. Baru protes. Kacau. Oke, next saja. Itu baru batul. Coba. Coba. Enak. Yang pakai celana merah. Enak. Cak, cak, cak. Enak, enak, enak. Coba, coba, Jong, buktikan par kaka-kaka tuh enak. Nyong cikal bakal raja-raja pesta. Itu baru batul. Next. Jago. Jago. Luar biasa. Luar biasa. Luar biasa. Om yang korban miras saja su bisa angka motor, apalagi om yang korban perasaan. Itu baru batul. Next. Coba. Tidak patut untuk ditiru. Loba gaya mane. Senang sekali saya menertawakan Anda. Itu baru batul. Next. Ini meninggal. Saya meninggal. Hah? Saya tidak meninggal. Iyo. Ini akang sudah ni. Ini akang sudah ni. Nyong timba nasi akang pung tinggi sama deng Gunung Salahutu. Nyong timba bagini to, akang pung full bagitu ne. Orang sabla su seng dapa lia lai. Itu baru batul. Next. Ulang. Kalakuan, kalakuan. Bergemaco. Aduh, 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 luar biasa. Katong next saja, itu baru batul. Hehe, sebelum lanjut, enchilada dulu. Luar biasa. Buat kalian pecinta-pecinta makanan ringan, pedas, recommended banget ini, bro, sis. Recommended. Terima kasih, Enchilado. Di mana janji-janji Anda? Janji-janji Anda. Iyo. Iyo. Hei, hei. Aduh. Aduh, kaka pegawai bank mana e? Ulang satu kali lagi. Di mana janji. Ini pegawai bank to? Karyawan bank, karyawan bank. Ternyata cuma canda, ternyata cuma canda. Hei, enak. Aduh, aduh. Wuhui. Nona biking kaka pung buku tabungan dolo, par katong pung masa depan. Enak. Itu baru batul. Next. Coba. Coba kaka kasi tau orang-orang, kaka. Hei, hei. Lagu apa nih? Hei, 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 enak. Hei, hei, aduh, ulang, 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 ini musti ulang, musti ulang. Nona Lembata, Nona Lembata, lagu lama ini. Nah, kalau ada yang tahu lagu ini, berarti kita seumuran. Hei, hei, enak, cak, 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 asik. Hei, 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 aduh, aduh, aduh. Ternyata lagu-lagu lama itu memang sangat nostalgia sekali loh. Langsung katong next, itu baru batul. Kalau kau su putus deng dia, jang lupa telpon saya. Oke. Karena sa liat kau deng dia tiap hari baku marah. Oh, sapa suruh kau percaya, sekarang kau dalam bahaya. Aduh, ulang. Kalau kau su putus deng dia, jang lupa telpon saya. Tinggal bilang nomor sa. Kau deng dia tiap hari baku marah. Oh, sapa suruh kau percaya, sekarang kau dalam bahaya. Kasi nona pung nomor saja, nanti kaka telpon akang. Nomor telpon, nomor rekening, listrik, pulsa, aer, samua-samua kasi. Deng rekening bank. Bank Pay maksudnya. Itu baru batul. Aey, next. Hei, hei, enak. Cak, cak, asik. Hei, hei, hei. Ulang, ulang. Ini musti ulang. Itu baru batul. Hei, hei, enak. Coba. Ade di bawah tuh. Yo, ade, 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 yuk. Hei. Ade su kira kata maeng mutel kapa? La oles. Bagaimana kalau Bang Pei ganti Ade Nyong punya posisi? Nanti Bang Pei oles akang deng gaco montar. Maksudnya maeng mutel, maeng mutel. Begitu. Next saja, itu baru batul. Where you from? I'm from Timor. Timor, oke. Itu kanapa? Itu kanapa bisa bilang bagitu? Kasiang, co. Bule seng tau apa-apa bisa bilang bagitu. Anda mengajarkan hal yang tidak-tidak. Tidak boleh ditiru. Oke, jadi bagitu dolo katong pung konten di hari ini. Terima kasih buat Enchilado yang sudah menjadi katong punya endorse. Buat pasukan-pasukan Bang Pei yang sudah menonton, jangan lupa like, komen, subrek, share, transfer, endorse juga, dan nyalakan tombol lonceng yang ada di bawah sana itu. Itu baru batul. Danke banya. God bless you and say goodbye. Cek.